Witam Was serdecznie w tych pięknych, mazurskich, jesiennych już okolicznościach przyrody. Jeśli oglądacie ten film w dniu premiery, to jest dzisiaj 25 października 2022 roku, a to oznacza, że dokładnie 2 lata temu wrzuciłem swój pierwszy film na ten kanał i z tej okazji, jak już widzieliście po miniaturze tego filmu, pokażę Wam, gdzie powstało zdjęcie, które jest miniaturą całego mojego kanału. Tam jest nazwa miejscowości, w której dziś znajduje się cmentarz, który zaraz Wam pokażę, a tutaj mamy do niego drogowskaz. Cmentarz ewangelicki z mogiłą z I wojny światowej w Okowiźnie, Friedhof, 500 metrów. Okowizna, gmina Pozezdrze, powiat węgorzewski, województwo warmińsko-mazurskie. Udajemy się na cmentarz. Nie byłem na tym cmentarzu już kilka lat. Mam nadzieję, że będzie w miarę przypominał stan wtedy, gdy wykonałem zdjęcie do miniatury. Na pewno pogoda będzie się różniła, no ale wtedy też był lipiec. Dzisiaj mamy już, jak widzicie, zaawansowaną jesień. No i pogoda jest pochmurna, wtedy świeciło piękne słońce. Na rozwidleniu dróg wybieramy lewą drogę i tutaj w towarzystwie tych jakże kolorowych znaków drogowych widzimy wzgórze, delikatnie podniesiony teren i jest też tablica podobna jak na początku z drogowskazem cmentarz ewangelicki z mogiłą z I wojny światowej w Okowiźnie, która to mogiła oczywiście jest na miniaturze tego kanału. No i cóż, opowiem trochę o cmentarzu, jak i o moich doświadczeniach z nim, bo zdjęcia tego nie wybrałem przez przypadek. Tutaj widzimy 2 słupki. Kiedyś było tu pewnie ogrodzenie. Dziś niewiele po nim zostało. No i mamy obramowania grobów. Tutaj widać dobrze alejkę, która kiedyś była na tym cmentarzu. Chociaż raczej to wszystko zachowane jest dosyć słabo. Cmentarz jest malutki i też niewiele, trzeba przyznać, się tu zachowało. I pierwotnie nie należał on wcale do wsi Okowizna, której niemiecką nazwę widzicie teraz na ekranie. Zresztą wieś Okowizna miała swój cmentarz ewangelicki. Cmentarz ten należał do wsi Róg, która dziś już jako samodzielna wieś nie istnieje. No więc dziś cmentarz ten nazywa się cmentarzem w Okowiźnie. Tu widzimy duży grób. A tutaj masę mogił ziemnych ułożonych jeszcze w alejki, pewnie oryginalnie zachowane. Tutaj teren opada, las jest dużo gęstszy i tutaj też znajdziemy tam słupek, który pewnie świadczy o tym, że tutaj teren cmentarza się kończył. Też strasznie barwinek tutaj rośnie gęsto, dużo bardziej niż na samym cmentarzu. Jakoś tak przez lata pewnie uciekł trochę w tamtą stronę. No i oczywiście przed wojną mieszkali tutaj sami Niemcy. Nie było tutaj Polaków, jako że jesteśmy teraz na ziemiach tak zwanych odzyskanych. W 1910 roku w Okowiźnie mieszkało 59 mieszkańców, no więc nie była to wielka wieś. Nie wiem jak wieś Róg, do którego cmentarz ten należał, ale podejrzewam, że również była raczej mała. Jesteśmy teraz na mapie, dobrze widać, w otoczeniu jezior i jego zatok, przez co tak naprawdę zbyt wiele miejsca na osady tutaj nie ma. Przejdziemy teraz do karty cmentarza. Powstała w roku 1989 i od tamtej pory stan tego cmentarza zmienił się diametralnie, bo dziś widzicie, jest tu parę obramowań. Tutaj jakaś jeszcze tablica, ale też raczej nieczytelna i zniszczona i widać, że tutaj z niej coś wystawało. Być może był to metalowy krzyż, bo na zdjęciach z roku 89 jest ich tutaj co najmniej kilka. Najstarszy grób miał datę śmierci z 1897 roku. Jest w opisie link do karty tego cmentarza. Możecie sobie zobaczyć, że w żadnym stopniu to, co widzicie tutaj, nie przypomina tego, co można zobaczyć na tamtych zdjęciach.
No i teraz to, co najciekawsze z perspektywy tego odcinka. Tutaj mogiła żołnierza rosyjskiego, jeden nieznany rosyjski żołnierz z 303 Pułku Piechoty, a tuż obok niego samotna mogiła żołnierza niemieckiego z I wojny światowej. Jedyna na tym cmentarzu. Wilhelm Melchert poległ 14 listopada 1914 roku. I gdy weźmiemy trochę dalszy kadr, tak jak i ja wtedy, to zobaczycie, że jest to dokładnie miejsce z tego zdjęcia. Czemu akurat wybrałem ten nagrobek? W ogóle tutaj widać dół, więc na pewno grób ten był rozkopywany. Być może ktoś liczył, że razem z żołnierzem pochowano jakieś kosztowności. Gdy wiele lat temu trafiłem na ten cmentarz, a przed założeniem kanału oczywiście też odwiedzałem takie miejsca, to bardzo zastanowiła mnie właśnie taka pojedyncza mogiła niemieckiego żołnierza na cmentarzu ewangelickim. Trochę zastanawiałem się, dlaczego pochowano go, akurat jego jednego tutaj, co z nim się stało, skąd był, kim był, no i dlaczego tutaj został pochowany. I przyznam szczerze, że te parę lat temu, kiedy informacji o cmentarzach nie umiałem szukać właściwie wcale, bo skupiałem się tylko na ich lokalizacjach i oglądaniu tego, co o nich zostało, a tak na ich historii to raczej niespecjalnie. Więc ponieważ nie umiałem szukać tych informacji, to nic nie udało mi się znaleźć na jego temat kompletnie właściwie. No a teraz po latach sytuacja wygląda nieco lepiej. I w tym miejscu zapraszam Was na małą wstawkę o historii właśnie Wilhelma Melcherta, którego nagrobek oglądacie za każdym razem na miniaturze tego kanału. Opowieść o losach Wilhelma Melcherta zaczniemy w kaszubskiej osadzie Nowy Barkoczyn. Dziś jest to województwo pomorskie, powiat kościerski, gmina Nowa Karczma. I tam 20 grudnia, tuż przed świętami Bożego Narodzenia, w roku 1843 u Johanna i Anny Marii Melchertów rodzi się Hermann Johann Melchert, czyli ojciec bohatera naszej historii. W 1849 roku rodzi się Emilie Hinz i właśnie tą Emilie Hermann Johann Melchert poślubia w Boże Narodzenie 26 grudnia 1872 roku. Ma on wtedy 29 lat, a jego żona 23. Niespełna rok po ślubie, 29 listopada roku 1873 we wsi Boże Pole rodzi się ich pierwsze dziecko, syn, bohater dzisiejszej opowiedzi, Wilhelm Rudolf Melchert, bo tak się nazywał. 22 grudnia 1873 roku Wilhelm zostaje ochrzczony w miejscowości Kościerzyna, a jego rodzicom rodzi się jeszcze 5 dzieci. Kolejny urodzony w roku 1875 syn Ernst Ludwik, także urodzony we wsi Boże Pole, a potem prawdopodobnie rodzina Hermana i Emilii musiała się przeprowadzić, bo kolejne dzieci, Minna, urodzona w roku 1879 i zmarła w wieku 11 miesięcy w roku 1880, Friedrich Karl, urodzony w roku 1881, Emilie Karolin, urodzona w roku 1883 i kolejna córka o imieniu Minna, być może ku pamięci swojej zmarłej starszej siostry, urodzona w roku 1884. Wszystkie te dzieci rodzą się już w miejscowości Szczodrowo. W międzyczasie jeszcze 2 z tych dzieci umiera. Emilie Karolin umiera w wieku zaledwie kilku tygodni, a Friedrich Karl w wieku 4,5 roku. Oboje umierają w Szczodrowie. I mniej więcej w czasie narodzin ostatniej córki, w grudniu 1884 roku, w Nowym Barkoczynie umiera Hermann Johann Melchert, ojciec bohatera naszej historii. Ma on wtedy 41 lat i najstarszy jego syn Wilhelm w momencie śmierci ojca ma 11 lat, więc traci ojca dość wcześnie.
Mijają lata, Wilhelm dorasta i gdy ma 24 lata, 7 czerwca 1897 roku bierze ślub w Kościerzynie z rok młodszą kobietą o imieniu Laura Johanna Puttkamer. W tym miejscu warto dodać, że Wilhelm był pochodzenia niemieckiego. Najprawdopodobniej w jego domu on i członkowie jego rodziny rozmawiali po niemiecku i wszyscy oni byli wyznania protestanckiego, jak bardzo wiele osób w tamtych czasach na Kaszubach. Po ślubie para zamieszkuje najprawdopodobniej we wsi Trzepowo. Dzisiaj jest to województwo pomorskie, powiat gdański, gmina Przywic i tam też rodzą im się wszystkie dzieci, więc życie Wilhelma przez najbliższe lata pewnie nierozerwalnie jest związane z tą miejscowością. Już rok po ślubie rodzi im się najstarsza córka, Minna Marta. Znowu rok później rodzi się syn Friedrich Karl. W roku 1901 na świat przychodzi drugi syn, Otto August. W roku 1902 rodzi im się druga córka, Frieda Louise. I w roku 1904 na świat przychodzi najmłodszy syn, Ernst Albert. Dosyć tragiczny czas w życiu Wilhelma i Laury przychodzi w maju roku 1907, kiedy tracą na przestrzeni jednego tygodnia dwoje dzieci. 21 maja umiera córka Frieda Louise, a 27 maja syn Friedrich Karl. Być może wtedy ich dom nawiedziła jakaś zaraza. Następne ważne wydarzenie w życiu Wilhelma Melcherta to wybuch I wojny światowej w lecie 1914 roku. Na przełomie lipca i sierpnia na terenie Niemiec dochodzi do mobilizacji armii. Jest ona prowadzona dosyć chaotycznie i bardzo szybko i zapewne to w jej trakcie do wojska niemieckiego trafia również Wilhelm Melchert. Zostaje powołany do oddziału, który nazywał się Batalion Landwehry Starogardu Gdańskiego. Jako że jest to oddział Landwehry, to można zakładać, że Wilhelm trafił do wojska na zasadzie pospolitego ruszenia, a przed wojną żołnierzem nie był i pewnie z wojskiem nie miał wiele wspólnego. W tym batalionie Wilhelm służył w 4. jego kompanii, a batalion należał do brygady Landwehrinspektion Grudziądz, która wchodziła w skład 35. Dywizji Piechoty, którą w czasie służby Wilhelma dowodził Otto Henning, a ta dywizja wchodziła w skład 17 Korpusu Armijnego, którym w pierwszych miesiącach wojny dowodził generał kawalerii August von Mackensen. I tu trzeba przyznać, że Wilhelm miał szczęście do dowódcy, gdyż generał ten został jednym z najwybitniejszych dowódców niemieckich w czasie I wojny światowej. 17 Korpus wchodził w skład 8 Armii Niemieckiej, którą na początku wojny dowodził generał pułkownik Maximilian von Prittwitz und Gaffron, który jednak dość szybko został zastąpiony przez generała pułkownika Paula von Hindenburga, o czym więcej opowiem za chwilę. 8 Armia od początku wojny stacjonowała na froncie wschodnim, w jego północnej części i w pierwszych miesiącach wojny przyszło jej się mierzyć z 1. i 2. Armią Imperium Rosyjskiego. A teraz z perspektywy 17 Korpusu Armijnego prześledzimy sobie wojenne losy Wilhelma Melcherta. Jednostki wchodzące w skład 17 Korpusu Armijnego oznaczone są taką rzymską 17. Korpus działania zbrojne w I wojnie światowej rozpoczyna na froncie wschodnim i jest rozlokowany w okolicy miasta Iława, skąd rozpoczyna marsz w kierunku południowo-wschodnim, aby 13 sierpnia opanować miasto Mława, które wtedy leżało na terenie Imperium Rosyjskiego. Warto tutaj zauważyć, że w pierwszych tygodniach wojny Mława aż 8 razy przechodziła z rąk do rąk. Na zmianę była zdobywana przez wojska niemieckie i odbijana przez wojska rosyjskie i jeden taki udany atak miał miejsce 13 sierpnia 1914 roku. Jednak już następnego dnia, czyli 14 sierpnia, wobec zagrożenia, jakie stanowiła napierająca na Prusy Wschodnie I Armia Rosyjska, 17 Korpus zostaje przerzucony na północ, aż do miasta położonego na terenie dzisiejszego obwodu kaliningradzkiego, czyli Czerniachowska, i tam też w nadchodzących dniach
ma wziąć udział w pierwszej dużej bitwie. Bitwa pod Gombinem, czyli dzisiejszym miastem Gusiew, rozegrała się 20 sierpnia 1914 roku i nasz 17 korpus znajduje się dokładnie w centralnej części frontu, na południe od miasta Gusiew i ma on za zadanie zaatakować stojące mu naprzeciw siły rosyjskie. W bitwie tej dużym sukcesem zakończyły się działania oddziałów położonych na lewym skrzydle armii niemieckiej, jednak 17 korpus nie radził sobie już aż tak dobrze. Początkowo atak przebiegał zgodnie z planem i nawet około godziny 14 armii rosyjskiej groziło przerwanie frontu w jego środkowej części. Jednak dywizjom rosyjskim udało się przegrupować i przejść do kontruderzenia i ostatecznie udało im się odeprzeć siły korpusu, a nawet zepchnąć właściwie na pozycje, w których znajdowały się na początku bitwy. Około godziny 16 17 korpus miał rozpocząć odwrót spod Gombina. W bitwie tej wzięło udział 148 000 żołnierzy z 8 armii, tym jednym z nich najprawdopodobniej był Wilhelm Melchert, a żołnierzy po stronie niemieckiej zginęło 14 000. Bitwa pod Gombinem okazała się więc niepowodzeniem armii niemieckiej, jednak już na horyzoncie rysowało się kolejne zagrożenie dla 8 armii, gdyż od południa na tereny Prus Wschodnich maszerowali żołnierze II Armii Rosyjskiej. Tymczasem następuje zmiana na stanowisku głównodowodzącego 8 Armii. Dowództwo obejmuje Paul von Hindenburg i zarządza on przeniesienie wojsk w kierunku południowo-zachodnim, tak aby stawić czoła II Armii Rosyjskiej, i 17 korpus zostaje przesunięty przez miejscowość Prawdińsk aż do miejscowości Bartoszyce, co następuje 23 sierpnia. 25 sierpnia siły korpusu zajmują pozycję pod Bartoszycami i pod Bisztynkiem i jest to przeddzień bitwy, która okazała się największym zwycięstwem niemieckim na froncie wschodnim początkowego okresu wojny i przeszła do historii jako bitwa pod Tannenbergiem, a 17 korpus, w którym prawdopodobnie służył Wilhelm Melchert, odegrał w tej bitwie dość dużą rolę. W bitwie tej rozpoczętej 26 sierpnia korpus ma za zadanie maszerować w kierunku południowym i pierwszego dnia, czyli właśnie 26 sierpnia, pokonuje jeden z oddziałów rosyjskich nad jeziorem Tejstymy. 27 sierpnia korpus pokonuje oddziały rosyjskie pod Pasymiem i udaje mu się zmusić je do odwrotu i odrzucić od pola bitwy w okolicy Szczytna. W międzyczasie w bitwie pod Tannenbergiem oddziały niemieckie nacierają na Działdowo, a siłom rosyjskim udaje się wkroczyć do Olsztyna. 28 sierpnia siły korpusu znajdujemy już na zachód od miejscowości Wielbark i co możecie zobaczyć na tym obrazku, siły rosyjskie są właściwie już wzięte w kocioł i do 31 sierpnia w zasadzie jest już po bitwie. Druga armia rosyjska właściwie przestaje istnieć. W bitwie tej 210 000 żołnierzy niemieckich pokonało 416 000 żołnierzy rosyjskich, z których aż 30 000 zginęło, a 100 000 trafiło do niewoli, co jest niesamowicie dużą liczbą. Siły niemieckie straciły tylko nieco ponad 10 000 żołnierzy i rola 17 w korpusu w tej bitwie, jak mogliście zobaczyć, to właśnie odcięcie drogi ucieczki armii rosyjskiej i zamknięcie ochrony. W drugiej armii rosyjskiej dowództwo 8 Armii Niemieckiej zdecydowało się podjąć działania zbrojne przeciwko Armii I, z którą toczono już walki pod Gombinem. 4 września 17 korpus stacjonuje jeszcze w Jedwabnie i w Szczytnie, a już 6 września rozlokowany jest w Morągowie i Kętrzynie i w najbliższych dniach będzie miał za zadanie przemaszerowanie przez Giżycko i uderzenie z południowego kierunku na miasto Węgorzewo. 9 września jedna z dywizji po bardzo ciężkich walkach zajmuje miejscowość Kurklanki, to jest to miejsce, a także siły 17 korpusu tutaj od strony wsi Ogonki od południa podchodzą do Węgorzewa, czym razem z innym niemieckim korpusem nacierającym od zachodu zmuszają wojska rosyjskie do opuszczenia miasta. Wieczorem
9 września korpus jest rozblokowany na południe od Węgorzewa, właśnie w okolicy wsi Ogonki, Okowizna i Pozezdrze. I tutaj, w odróżnieniu od wielu innych oddziałów, ze względów taktycznych korpus ma krótką przerwę w natarciu. Już 11 września 1914 roku siły 17 Korpusu znajdujemy w miejscowości Gawriłowo, a bitwa nad Jeziorami Mazurskimi, trwająca w dniach 8-12 września 1914 roku, okazuje się wielkim sukcesem armii niemieckiej. 300 000 żołnierzy niemieckich pokonuje około 160 000 żołnierzy rosyjskich i armia rosyjska traci około 125 000 zabitych i rannych. Armia niemiecka traci około 40 000 zabitych. Po zwycięstwie w bitwie nad Jeziorami Mazurskimi 17 Korpus zostaje błyskawicznie przerzucony do Wielkopolski i już 29 września znajdziemy go w starciu, które zostało nazwane Bitwą pod Warszawą i Iwanogrodem. Co ciekawe, korpus ten nigdy już nie powraca w rejon Mazur. Do końca wojny pozostaje na froncie wschodnim, jednak walczy na Mazowszu, a później także na terenie dzisiejszej Białorusi. Pojawia się zatem pytanie, co stało się z Wilhelmem Melchertem, którego data zgonu na nagrobku to 14 listopada 1914 roku, a w połowie listopada 17 Korpus, do którego należał, znajduje się już pod Kutnem w dzisiejszym województwie łódzkim. Oczywiście jest to nieścisłość, na którą nie mam żadnej sprawdzonej odpowiedzi, ale mam dosyć, wydaje mi się, wiarygodną hipotezę i aby wam ją przedstawić, musimy wrócić do ustawienia wojsk w bitwie nad Jeziorami Mazurskimi z 9 września wieczorem. Ok, więc jesteśmy znów na widoku z dnia 9 września 1914 roku i widzicie tutaj w środku zaznaczone siły 17 Korpusu, które tego dnia stacjonują w tym miejscu i, o czym wspominałem, pozostają tutaj nieco dłużej niż inne oddziały. Niebieską pineską zaznaczyłem miejsce, gdzie pochowany jest Wilhelm Melchert. Skąd możemy się dowiedzieć, że Wilhelm Melchert rzeczywiście zginął na tej wojnie, oprócz oczywiście nagrobka. Udało mi się znaleźć jego nazwisko na niemieckich listach strat z I wojny światowej i pojawia się ona tam o dziwo aż 2 razy. Pierwszy raz na opublikowanej 4 grudnia 1914 roku, więc jeszcze dosyć na początkowym etapie wojny. Jest to pruska lista strat numer 93 i tam Wilhelm Melchert jest wymieniony jako zaginiony gdzieś w okolicy wsi Kal i Ogonki. Podana jest data 14 listopada 1914 roku właśnie jako ta data zaginięcia i co ciekawe, pod tą samą datą jako zaginieni dokładnie między tymi samymi wsiami jest zgłoszonych jeszcze 3 jego kolegów z oddziału. Wszyscy 4 służyli w 4 kompanii. Druga lista strat, która wymienia Wilhelma Melcherta, to lista pruska o numerze 455, opublikowana dopiero 15 lutego 1916 roku, a więc już długi czas po wydarzeniach, o których rozmawiamy. I Wilhelm jest tam określony jako żołnierz, którego zaginięcie zostało już wcześniej zgłoszone i dodano, że jest to żołnierz poległy. Co ciekawe, razem z nim na tej liście znajduje się jeden z żołnierzy wymienionych również jako zaginiony na liście numer 93. Udało mi się dotrzeć też do aktu zgonu Wilhelma Melcherta, tworzonego 10 lipca 1918 roku, a więc już pod koniec I wojny światowej. W przypadku żołnierzy poległych wtedy chyba nie jest to nic nadzwyczajnego bardzo. I akt ten podaje, że Wilhelm Melchert zginął w walce gdzieś na Mazurach w listopadzie 1914 roku, choć dodaje, że tak naprawdę nie wiadomo do końca, kiedy miało to miejsce. Moja hipoteza jest taka, że ten 14 listopada to jest jakaś data, być może, w której były wypełnione jakieś dokumenty, albo jest przypadkowa, a w rzeczywistości Wilhelm poległ gdzieś, tak jak podaje lista strat pierwsza, w okolicy Ogonki i Kal 9 lub 10 września 1914 roku, a więc wtedy, kiedy 17 Korpus stacjonował w tych okolicach, a ten 14 listopada należy traktować bardziej jako datę taką, powiedzmy, umowną, którą powtórzono również na nagrobku. I teraz możecie zobaczyć cały szlak bojowy Wilhelma Melcherta od początku wojny aż do momentu jego śmierci, za który to moment przyjmuje 9-10 września 1914 roku, jakoś te okolice, ale być może
ktoś z Was zna się na realiach I wojny światowej lepiej ode mnie i będzie potrafił wskazać mi jakieś inne wyjaśnienie tej historii, zapraszam do komentowania tego filmu, bo jestem świadom tego, że wersja, którą przedstawiłem, zawiera pewne nieścisłości. Na koniec wróćmy jeszcze do rodziny Wilhelma, która już bez niego samego pozostała na Pomorzu. W akcie zgonu Wilhelma znajdziemy informację, że jego matka Emilie wciąż jeszcze żyje w roku 1918, ma wtedy 69 lat, jednak nie żyje już jego żona i jej historia wydaje mi się, że może być smutnym dopełnieniem historii jej męża. Znajdziemy bowiem akt zgonu Laury Johanny Melchert, z którego wynika, że zmarła 26 września 1915 roku w Kocborowie, to jest dzisiaj część Starogardu Gdańskiego, w tamtejszym szpitalu psychiatrycznym. Zastanawiające jest, czy jej pobyt tam, ewentualna choroba, jest związana z zaginięciem męża na froncie I wojny światowej, co jak już mówiłem zostało ogłoszone na liście strat 4 grudnia 1914 roku. Być może brak wiadomości od męża i bardzo prawdopodobne domysły o tym, co mogło się z nim stać, doprowadziły u niej do jakiejś choroby, a w konsekwencji do jej śmierci. Została pochowana 3 dni po swojej śmierci na cmentarzu ewangelickim w rodzinnym Trzepowie. Ciekawe, czy jej grób na wciąż istniejącym tam cmentarzu ewangelickim zachował się do dzisiaj. W momencie śmierci Wilhelma ciągle żyła jeszcze 3 jego dzieci, najstarsza Minna, trzeci Otto August i najmłodszy Ernst Albert. Najstarsza Minna w 1919 roku wychodzi za mąż za mężczyznę o imieniu Ernst Eduard Reinhold Hahn, a umiera 5 listopada 1934 roku w wieku zaledwie 36 lat w Gdańsku. Nie udało mi się ustalić dalszych losów Otto Augusta i zupełnie nie wiem, jakie były jego dalsze dzieje. Bardzo ciekawe, choć równie tragiczne są losy najmłodszego syna Wilhelma, Ernsta Alberta, który w 1927 roku bierze ślub z jedną ze swoich kuzynek. Na pewno doczekał się przynajmniej jednej zmarłej w dzieciństwie córki. O innych dzieciach nic mi nie wiadomo. I prawdopodobnie w czasie II wojny światowej służył w wojsku niemieckim, gdyż umiera w grudniu 1944 roku w obozie jenieckim dla żołnierzy Wehrmachtu na terenie Związku Radzieckiego w miejscowości Stalino, to jest dzisiejszy Donieck. W jakimś więc stopniu można powiedzieć, że podzielił losy swojego ojca. Gdyby dziś mieli żyć jacyś potomkowie Wilhelma Melcherta o tym nazwisku, no to wychodziliby od linii albo Otto Augusta, albo Ernsta Alberta. Tak więc jak widzicie, może nie na wszystkie moje pytania udało mi się znaleźć odpowiedź, ale na pewno ta historia jednej z milionów ofiar I wojny światowej jest dosyć ciekawa i obrazuje w pewien sposób losy ludzi, którzy w ten czy inny sposób brali udział w tym konflikcie. O samym nagrobku warto jeszcze dodać, że w roku 1989 miał on taki mały daszek na górnej części, który może osłaniał na przykład napisy przed padającym śniegiem. Nie jestem do końca pewien. W każdym razie ten daszek zniknął. Był on w tym miejscu. Przodem do napisów oczywiście. No dziś nagrobek wygląda tak. I to trzeba przyznać, jest dosyć standardowa forma dla nagrobków żołnierzy niemieckich poległych w I wojnie światowej na cmentarzach tutaj w okolicy. Gdyby ktoś w jakiś sposób chciał odwiedzić to ikoniczne miejsce, to jest to właśnie tutaj. Ja chciałem podziękować wszystkim, którzy już przez 2 lata trafili na mój kanał, oglądają go i w najróżniejszy sposób wspierają mnie w tym, co robię. Przyznam szczerze, że bardzo lubię przygotowywać te filmy. Właściwie dzięki założeniu tego kanału poznałem wiele bardzo ciekawych i bardzo ładnych miejsc, do których pewnie nigdy bym się nie zapuścił,
Gdyby nie fakt przygotowywania filmów o nich. Także prowadzenie tego kanału sprawia mi dużą przyjemność. No i to chyba wszystko ode mnie. Dziękuję bardzo za te 2 lata. Cieszę się, że jesteście ze mną i że też w jakiś sposób interesuje Was to, co i mnie interesuje i co staram się Wam przekazywać. Widokiem na górkę cmentarną, na której przez chaszcze nie widać już ani jednego nagrobka, żegnam się z Wami. Dziękuję za oglądanie dziś i przez te 2 lata. I zapraszam na kolejne moje filmy, które dalej będą się pojawiać.